Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser inmenso atrobe pa nos seguí kompartiendo un ora di entretenimiento, di informashon i why not, di selebrashon, paso awe ta dia pa selebrá dor ku ta nos delaster programa di siman, nos ta di djaluna pa djaweps, pero e weekend aki tin un selebrashon grandi i ku ta un selebrashon ku henter pueblo mester kompartí. Di kurason, pasobra nos ta valorá e esfuerso di kompanianan ku ta, ami ta bai usa un palabra ku awendia ta masha na moda, pero tin bia nos ta eksagerá un tiki ku su uso, pero mi ta kere ku den e kaso aki e ta klòp presis. E ta un kompania ku a mustra resiliensia, pasobra den den añanan di kuminsamentu, Kresementu sigui kana, invershon kuminsá krese i yega na e punto ku nan ta awendia, e ta un ehèmpel di resiliensia. Pasando den temporadanan mi ta suponé, aki rato nos ta kombersá ku nos invitado riba esei, mi ta suponé ku obviamente manera tur kos den bida tin su ups and down, pero felismente awe nos ta bai selebrá huntu ku nan 25 aña di operacion, di cual tin un aña acerca di preparacion, 26 aña di existencia, pero 25 aña cruzando e cielonan di Antia, pa loke tabata Antia y awendia nos islanan ABC ainda nos a keda ABC, anto nos ta papiando di DVDVR, un compania modelo, un compania orguyo di nos pais. Huntu ku nos awe su Countable Executive. Nos a bai nos a bai yam'ele den boki pueblo director, esei ta e terminologia den aviashon, pero nos ta bisa director ta un tiki mas fácil i ta trata di señora Germaine Durant. Señora Durant, un felis anochi i bon bini i kuminsando riba tur kos pabien. Masha masha danki, bon nochi. Danki pa tin Divi Divi i ami den programa i felis anochi na tur e radio, sorry, na tur e televidentenan. Anto danki pa tin nos den studio awe. Un placer, un placer. Ta di dos bia ku nos a entrevista señora Durant, mi no ta kòrda kuantu tempu pasá tabata e promé entrevista, pero mi ta duda ku mi no a bisa. I si mi no a bis'é, mi ta bis'é awe, si no mi ta ripitié tambe, ku mi ta sinti di mi bibi un un kompania den mi kurason. Dikon? Pasobra for di su inisio, for di su fundashon ku su doñonan original i despues ku ya el a bai den den e maneho di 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 famia Duran, pa mi bisa el asina, di Famia señora Rechi i Sí, Duran, sí, sí. korekto, famia, sí. Mi mi tin ku bisa ku Dividivi tabata parti di e éksito di e kompania pa kual m'a traha durante hopi aña ku tabata TV Djesun. TV Djesun, manera bosnan tur sa, tabata situá na Boneiru i e tempu ei promé ku nos instalá microwave pa komuniká Boneiru ku Kòrsou, nos tabata manda tur e material di Kòrsou pa Boneiru i viseversa, mi ta papiando material di notisia, programa, tur e produktornan di Kòrsou ku mester a manda su programa Boneiru, nos ta tin un agreement ku Dividivi i mi tin ku bisa ku e aporte di Dividivi tabata grandi den e sentido ku no solamente tabata e transportashon, Pero nan ta biba ku nos e kore kore di warda un rat, si mi ta yegando, ke ke ke. E tempu ei obviamente e tabata un kompania mas chikitu, mas simpel, por aguanta un sinku minuut, mi ta yegando, mi ta kinando parkeerplaats. E tabata un un kon ta yama e kos? Un adrenalina ku nos tabata biba huntu. Nos amigo Jacinto na Boneiru e tempu nan ya tambe. Enton awe mi ke probechá di e okashon i ta p'esei mi ta tuma e tempu aki di mi di di nos invitado señora Duran pa mi hasi e introdukshon un tiki mas ekstenso pa probechá di gradisí esei pasobra e tabata un aporte ku praktikamente tabata indispensabel pa e tempu ayá TV Jesun por a kumpli ku su programashon. Anto esei ta e e e aliansanan ku tin biaha mar nos por a biba awendia den e mesun armonia ku tur e kompanianan ku ta hasi uso di otro, pasobra esei ta un sekreto di éksito. Señora Duran, ban bèk den historia. Kiko ta e promé e promé relato ku nos por duna nos televidentenan pa konosé un tiki mas di di BDVR? Oh, mi ta kere a splika bon, Divi tabata tin hopi importansia den e baibin soshalnan for di inisio, ora el a kuminsá operá na 2001. Anto djei nos a tum'el over na 2004, anto nos a haña e manera di operá ta pas den kon nos ta kombibí ku otro den e islanan. Pasobra aunke ku nos tur awor aki tin un status distinto, e konvivensia ei a keda semper. Anto nos di Divi Divi ta kere den esei, anto nos ke mantené esei. Dus ora nos a neem over den 2004 nos a keda ku esei. Es mas, asta nos schedule a keda meskos. E orarionan prinsipal di inisio nos a keda kuné, anto nos a keda añadí buelo rònt di dje. Dus mi ta kere e liña kòrá di e kompania di dia ku el a nase nos a keda kuné, anto nos ta spera di por keda kuné 25 bia 25 aña mas, sigur ku si. Sí. Señora Durand, e responsabilidat di di kumpli ku un trabou, ami ta sinti ku ku Divi Divi meresé tur sorto di premio pasobra kumplimentu di skètsel, kanselashon di vuelo, kosnan asina, ami nunka no a tende reklamonan. Mi no ta duda ku por tin un vuelo a yega di kanselá den 25 aña òf ku ta tin un kambio imprevisto di skètsel. Ta kosnan ku sa susedé den aviashon rònt mundu, liñanan grandi, liñanan chikitu. Pero e esaktitut ku semper Divi Divi a mantené i e kumplimentu ku su klientenan ta bai mas ayá di un di un negoshi. Ke men, manera señora a bisa, e e konbibensia ku e komunidat. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra no lubidá ku te asta poko tempu pasá Boneiru su kapasidat di atenshon médiko tabata masha limitá. Anto e hendenan, mi ta kòrda amigunan personal ku tabata bula práktikamente tur dia ku dividivi pa bin dialisá bai bèk Boneiru. Esei ta un responsabilidat masha grandi ku kisas ora ku bo ta kanselá un vuelo, Bo no ta tene kuenta ku tin hende ku ta dependé pa su salú, sin ku nesesariamente ta un emergensia. Kon bo san a mira esei? Esei ta bèrdat. Pa hopi aña, enderdat, nos tabata bula tres bia pa siman, dos buelo riba un dia, pa bai buska e pashèntnan, anto bin Kòrsou ku nan pa dialisá i trese nan bèk. Ora mester a kanselá buelo, nos tabata ègt sòru pa no kanselá nan buelo òf no afektá nan buelo pasobra ta trata di nan salú, ku podisé no ta un emergensia hopi grandi, pero pa nan sí ta e por hasi hopi diferensia den kon nan bida diario ta. Anto pa nan tambe nos tabata no kanselá e buelo pero delay e buelo ora podisé Un por a bira un tiki malu durante nan tratamentu, ku nan no por a yega na ora pa e buelo. Nos tabata ègt hasi eksepshon, pasobra ta fásil ora nos bai di biahe, pasobra nos ta bai di vakashon, bo no ta wòri, pero ora e ta trata di salú di bo bida, anto di si bo no por tuma riesgo, bo por hasi wega kuné. Dus, bovoorbeeld, ora nan dianan ku nan mester a dialisá kai den dianan di fiesta, 31 di desèmber, un di yanüari, Pasku, Tin bia nos tabata ahusta nos schedule pa nos trahadónan tambe tin nan dia liber, pero ora e dia di dialisá cae riba un dia di fiesta, anto recién nos tabata cumpli pasobra pa nan si ta di esencia pa nan por a cumpli cu nan tratamiento medico. Pa nos esey tabata un responsabilidad. I na otro banda tambe nos tabata orguyoso ku nos por a hasiel asina tantu aña di kumpli tur siman, tres bia den siman, dos bia pa dia, sin a faya ku nan nunka te ora ku nan por a dialisa na kas mes. Sí. Ya, ya. Promé ku e teknologia a bira asina a la mano di kada hende, Na Boneiru, por ehempel, tempu ku mi a biba Boneiru, nos tabata dependé di dividivi pa lesa korant. Ke men, e tabata un vuelo ku no por a kanselá. Esun di mainta pasó. Tur hende tabata asina aki wardando dividivi yega pa haña korant. Ke tu bai? Ke tu bai? Aktualmente ke tu bai nos ta hiba un korant mainta, un hopi aña kaba, nos tin un bon dushi relashon. Anto atardi tambe tin un korant ku nos ta hiba. Hasta den tempu di covid no tur korant a wòrdu imprimí pasobra tur kos tabata otro, pero durante di covid covid e korantnan ku a skohe di imprimí tambe nos tabata sòru ku ora nos bai buska e sampelnan di covid pa bin check na Kòrsou, nos tabata kombiná hiba korant Boneiru tambe, si. Ya, ya. Ora ku mi ta, ora ku mi a papia di resiliensia, mesora Covid a pasa den mi mente. Hopi kompania a pasa momentonan masha duru mes, aeropuertonan será, i te hasta kompanianan ku a sera su portanan pa semper. I si no den Covid, e konsekuensia di Covid no por a ser superá ku nan a sera despues. Kon Divi Divi a pasa den esei? Bon, nos tambe a pasa den tempunan duru, pasobra di mes, aunke ku bo no ta bula, hopi kos ta sigui si. Den aviashon mantenshon ta sigui, bo piesanan ta konta pa dia, no nesesariamente ora bo bula òf no, dus mantenshon ta sigui. Ora nos a pensa, oke, wèl, si nos no a bula, nos ta tuma e tempu ku tin mas, digamos, liber pa hasi trabounan kuantioso, pero esei no ta por, pasobra di mes den e kuestion di ya kon bo ta bo ta contagious no por, dus esei tabata un plan ku ku lo no a traha. Dus ora ei lokual nos a hasi, nos a kuminsá hasi hopi mas karga, pasobra di mes KLM no tabata bai Boneiru, KLM no tabata bai Aruba, KLM ta bin Kòrsou un bia pa siman. Dus ora ta tin plachi di dia ku hende por a kore, anto nan kier a manda kosnan pa nan hendenan na Boneiru, pasobra Aruba nos no tabata bula tantu. Ora ei nan ta bin trese kos pa nan hendenan, anto ora ei nos por a akapará esei, hiba nan huntu ku e korantnan, huntu ku e lab samplesnan, etcetera. Entonces asina nos a keda mantené un buelo, un buelo chikitu, nos a kuminsá bula ku nos Cessna. Nos a puntra departamento di aviashon pa por bula komersial ku e avion chikitu, pasobra normal esei no a por. Pa asina tòg mantené e gastunan abou, pero tòg pa por fasilitá. Entonces esei nos a hasi. Nos a purba di mantené tur hende na trabou, esei nos a logra. Di mes ya, nos tur tur hende mester a lever in, pasobra nos mester a karg'el huntu. Anto ora ku e grenzennan a kuminsá habri ku hendenan por a buska relief flightsnan, nos a kuminsá bula ku e Islander, anto pa e Islander bin Kòrsou, anto konektá ku KLM òf konektá ku Spirit, ku American ku tabata bin buska nan siudadanonan. E tabata un momento hopi straño. Nos a traha duru den sentido ku aunke ku tin tiki buelo, e buelonan mester a ègt konektá na otro pasobra inisialmente nos hendenan ku ta bin djafó no por a drenta den airport, nan por a drenta Kòrsou. Dus ta e e transferenshon di pasahero pa avion tabata sosodé riba rampa. Dus bo no por laga e hendenan para tres ora den solo riba rampa bou hala di sorry bou di hala di avion. Dus nos mester a ègt Laga e kosnan fit den otro manera, un puzzel. E avion por yega, e otro avion ta yega, bo ta hasi tur e papierwerknan, anto pa nan subi avion bai. Dus e tabata un tempu hopi surreal, awor aki ora bo bai wak sinta wak bek bo ta bisa, ta kon nos a logra hasi esei? Tambe e ora nos por a kuminsá traha bek, tur e medidanan ku nos mester a tuma. Handschoen, alcohol, e plachinan dilanti nos, e juffrouwnan cu normalmente ta tuma reservacion pa tickets, awor aki tawata yuda acepta carga, nos a tuma les pa con ta haci esey, con ta distingui si algo ta un producto dañino, e mag di bula, e no mag di bula, dus bo a bira como un compania hopi resiliente y hopi mas innovativo den figure out un new way of doing business. Si. Ya, ya. E ta un responsabilidad mas cu un, mas cu un trabou, pasobra tin tanto cos cu, cu bo tin cu pensa cu tin hende ta dependiendo di bo, no solamente di e transportacion, pero e loke nan ta wardando aya banda. Hopi biaha si bo no ta hacié, ken ta hacié? Especialmente den un temporada di Covid, caminda e cooperacion tabata un mester, e tabata obligatorio, pasobra si bo no ta haci un esfuerzo pa yuda e banda hopi cos ta depende di y esey ta algo cu sigur ta un merito masha masha grandi. Bosnan bosnan tambe a aumenta e fluho di carga. Carga rapido, kisa no den gran escala pa e tamaño di avion, pero aki nos a bai papia di avionnan, pero e bulamento di carga tambe tabata un servicio cu practicamente hopi hende a keda dependiente di Dividimi. Sigur cu si. De ora den den inicio nos tabata ay un hende bula, lubida su yabi, lubida su yabi di hotel, e tabata cosnan chikito. Ora e cos a cuminsa tuma mas forma. Ku el a bira mas ofisial, ku awor aki tur kos ta bai ku un airway bill, cargo manifest, pasobra ya regulashon ta kos ku ta keda pará. Desaroyo ta sigui, nos tambe tin ku kumpli. Dus, pero espesialmente despues di covid esei a desaroyá hopi. Anto awor aki inderdat hopi hende ta bin ku nan lokual nos ta yama express mail. E por ta un sapato, e por ta un yabi, e por ta un telefon, loke sea. Basta e ta un kos ku den protokòl òf den regulashon nos por transportá, nos ta hasiel. Anto esei a krese hopi rápido despues di covid mas. Anto awor aki ya tin bia nos tin buelonan di karga. Tin bia awor aki nos no tin solamente ku nos ta transportá karga huntu ku nos pasaheronan, pero tin bia tambe awor aki tin ègt nesesidat. Si nan hopi ku nos ta kon hinka saka tur e stulnan, hink'el e ful di karga, pone un kargo nèt anto bula un buelo di karga. Ok, ok. Awor, e echo ku, ku, bo, un pregunta, por ehèmpel den, den, den boso ta charter tambe si mi ke bai ku un grupo, anto ami no ke warda ku dos hende ta bai den un vuelo, esun otro ta bai atardi, Of mi tin un evento, mi ta supone companianan grandi, un evento corporativo, esey tambe bosan a yega di haci? Sí, nos ta, dus nos tin, nos tin diferente vergunning. Nos tin e vergunning di lijndienst, cu ta airline, cu bo tin echt un schedule publica cu bo ta bula tur dia X ora. Esey nos tin, pero nos tin un charter vergunning tambe. Esey ta nifica cu un solo persona por huur full e avion. Bo ta paga pa tur e stulnan, si bo ke bai ku un hende, sinku hende, depende kiko e avion akapará, bo ta un persona ta kumpra su full e avion. Dus esei tambe nos ta hasi. Di mes nos buelonan ta basta yen, mi tin ku ègt bisa, antes bo ta bin awe haña un buelo mañan, pero awor e kapasidat ta ménos pasobra ya e islanan ta kresiendo, awor awendia bulamentu no ta luho mas, hopi pa hopi hende e ta gewoon un manera di transportashon. Dus bo tin ku ègt kumpra òf boek bo buelo di antemano pa bo por haña e buelo ku bo ta deseá. Dus charter si ta un kos ku nos ta hasi sigur, vooral ora tin un kaso di emergensia òf un algo improvisto, nos por hasi charter. Ya. Ki ta vuelo mas mas tin bia tin kompanianan ku ta pone potret òf ta menshoná di momentonan di selebrashon ku nan a bula un celebrity òf ku nan a hasi algo ku ku ta mas importante pa e kompania. Kua ta e vuelo ku kisas pa bosnan ta nos bosnan ta kòrda tal kos komo un suses? Ami semper ta bisa ku tur nos stulnan ta business class. Si pa mi ta nifiká ku tur nos pasaheronan ta celebrity. E kos ku ta dushi mi ta haña di nos ta ku nos hendenan ta bula ku nos hopi frekuente. Ke men Hopi bia djaluna ochor ta mesun hendenan bo ta topa. Djabierne atardi ta mesun hendenan ku bo ta topa. Dus, si, si, nos a yegi bula meneer Balkenende tempunan ayá. Nos a, nos a bula diferente hende ku ta prominente i konosí den komunidat. Pero pa mi kada un di nan ta un hende special, pa mi tur di nan ta un hende prominente, pa mi tur ta un hende. Ku pa mi ta un celebrity. Nan, nan tur hende ta nos divi divi celebrity. I esei ta un filosofia ku henter e crew ta kompartí? Sí, kla, mi ta kere sigur ora bo sera konosí ku un hende mas pasobra bo ta wak e mas frekuente, bo ta haña un otro tipo di band ku ta un kliente ku bo ta wak un biaha so. Ora nos haña koleganan nobo ku ta fortalesé nos team, mi ta bisa nan kòrda. Nos clientenan ta bula con nos hopi frecuente, hopi aña. Ke men si nos tur ta cana e banda aki, abo cuminsa cana e banda aya, mesora un hende ta bay yama bisa mi, hey Germaine, fulana ta cana aya banda, boso tur ta cana aya banda, boso procedura a cambia of algo. Dus, E lasonan ta bira, no, mi no ta bisa familiar, pasobra di mes bo ta keda profesional, pero tòg dor ku bo ta wak otro mas frekuente, bo sa, bo bo konosé otro, bo ta feel otro, ki ta bo nesesidat awe, mañan, etcetera. Ya, ya. Ami, ami semper, mi no por lubidá ku tempu ku Divi Divi a kuminsá ku su doñonan original, e pareha. Ku a kuminsá ku Dividivi. E tempu ei tabata un avion ku tabata bula ku pariente ta yuda na Boneiru, pariente ta yuda akinan, ke men no ku e no tabata un kategoria di un di un kompania di avion, pero e tabata mas fleksibel i no ta tin tur e susesonan despues di e susesonan di Merka ku a pone ku tur kos tabata mas estrikto. Anto ta tin espasio pa anto mayoria di biaha Nos mester a bula ku urgensia, un produktor ku a kaba lat ku un programa ku mester a bin for ayera, e ta pasa awe, anto ami mes tabata tuma enkargo pa pa mi agilisa e proseso, piensa kosnan ku tabata daña na Boneiru òf ku ta tin mester di un den un emergensia bin Kòrsou bin kumpra, anto esei ta pone ku ki ora e próksimo vuelo ta sali, e ta e ta kasi pasa mi ta bini no, mi ta e e aspekto personal mi ta kere ku. Ya, cada dos, dos empresa, dos doño tin su filosofia, pero nos a mira cu el a keda mesun cos, pero mi ta kere cu di nos banda tambe a keda mesun cos di confia den Dividivi, pasobra eh, m'a bay un restaurant y ora cu m'a, mi ta drentando, e pareha cu ta doñonan di Dividivi ta saliendo. Mi ta tin mas contacto cu e meneer, pero e señora, e tabata di unda e señora? Nan tur dos tabata di Alemania. Alemania, sí. Sí, paso e ta tin un acento, ora mi sali e señora, la keda wak mi, meneer Kruger semper ta laat. Vergüenza, pero tabata berdad. Pero paso mi ta, mi ta viniendo, mi ta viniendo, pero eh, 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 lo que quiere decir cu e ta, e ta, e nan tabata sinti den, den nos un cliente di cas, no? Anto e ta, e ta, e ta algo cu a pone cu pueblo di Corsou a costuma cu dividivi y mi ta kere cu di tur e islanan. Señora Duran, e avionnan, boso a cuminsa Cu e mesun avion chikitu of e ya e Islander tabata te y ora cu boso a entra? No, ora nos a tuma ta tin e kuater sero dos, esun chikitu cu tabata bay bin, Bravo Mike Victor, esey tabata su registracion y tabata tin e avion cu lastimamente a accidenta, Papa Juliet Sun. Dus eseynan tabata te y dia nos a tuma e compania over, anto na 2006 nos a añadi dos mas Islander. Dus ora nos a tin e. Dicon Islander? Pasobra Islander ta den pa e e buelo kòrtiku ku tin entre e islanan e ta un bon tipo di avion. Den sentido ku e no e mantenshon no ta haltu pasobra bo no tin un gear ku ta subi baha, e ta un un zuigermotor. Dus dus pa e e distansianan kòrtiku pa maintenance wise e ta bon. Di mes. Pa comunidad tal vez e no ta esun mas dushi como ta bisa paso ya e no ta pressurized cabina e ta haci hopi zonido e ta manera como si fuera bo ta sinta den un auto hopi hende no ta asocia manera ke ta un avion dus den boca di pueblo tin hopi nomber Bacator bijvoorbeeld Bacator dus pero semper el a sa e ta pa nos e ta un avion hopi reliable. Anto semper el a sa di di presta lokual ta nos nesesidatnan. Anto ora nos a ripará ku e demanda a kuminsá bira mas, tambe ta tin hopi pregunta pa nos a bai Aruba. Anto e momento ku nos a bai habri e merkado pa Aruba di mes ta tin otro kompanianan ku tabata duna e servisio riba e merkado ei ku avionnan ku tabata mas grandi. Entonces nos a bisa pa nos hinka e Islander den e ruta ku avionnan mas grandi, anto nos no ta ègt brindando un servisio, anto nos a bai wak oke, bon, dos Islander ta bira nèt un Twin Otter. Dus nos a bai wak e Twin Otter tambe, di mes nos a studia otro tipo di avion tambe, pero again, si bo wak e frekuensia ku nos ta bula Bai bini. Si bo bai wak e cyclesnan fe ora e gear ta subi baha, bo ta bezig ta schrijf af hopi cycles en bes di e oranan ku bo ta bula. Anto den aviacion esei no ta e den nos a parecer e formulario mas mihó pa bo kompania. Sí, sí, sí. Ma komprondé awor ei un kos importante ku tin di haber den e den e reinvershon, loke bo ta produsí, kon bo ta hasi pa e kompania Un mercado chikitu, avionnan chikitu y cu e compania por ta reliable, por ta por ta cu tur cos ta na na su lugar, cu bo tin un bon servicio, cu e personal ta bon paga. Awo kisas señora Doran ta interesante cu e e publico por comprende e parti di e gear cu ta subi baha. Esey ta algo interesante pa nos splica nos televidentenan. Ki esey ta nifica pa un compania? Bo, mane ora nos a cuminsa papia na den aviacion bo tin. Tur e programa di mantenshon, tur avion tin un programa di mantenshon ku ta distinto. E ta traha spesífikamente pa bo tipo di avion. Anto piesanan ta wòrdu afgeschreven riba òf ora òf riba biahanan ku bo ta us'é. Tin piesa tin gewoon nan ta despues di sinku aña nan ta vense. Si bo a usa nan si òf no, nan ta vense. Dus bo tin ku tin ègt bon bista riba kon bo bo promagashon ta. E tur landing gear ta bai pa cycle. Dus fei ora bo despegá ta un cycle, ora bo aterisá ta un cycle. Dus si bo hasi esei den korto plaso, anto bo tin hopi cycles den korto ora di buelo. Dus bo mester buska e verhouding ku ta esun mas adekuado. Anto den e Twin Otter e ta nèt entre un buelo Kòrsou Boneiru òf Kòrsou Aruba, bo tin dos cycle pasobra bo ta baha i subi, anto bo ta bini bèk baha i subi. Dus den nos kaso nos no tin e cyclenan pasobra nos no tin un gear ku ta baha, pero tòg ora bo bo tin un cycle si. Anto dor ku nos no tin e cyclesnan ku nos tin ku schrijf af, pero nos tin e cyclesnan ku nos ta baha den un tantu tempu. E Twin Otter pa nos tempu di buelo, anto e oranan ku nos ta baha i subi ta e e formula ideal. Dus pa nos e ora ei e tipo di avion aki ta e avion ideal. Normaliter e Islander i e Twin Otter ta wòrdu usa hopi riba islanan ku tin pista chikitu pasobra nan mester di hopi tiki pista pa nan por subi. P'esei bo ta wak ke ta wòrdu usa hopi na Isla Riba, unda bo no tin pistanan largu. Dus esei seka nos no ta un faktor pasobra Boneiru, Kòrsou i Aruba tin pistanan hopi largu. Pero e ta bai mas bien pa e cycle dentro di e ora di buelo ku ta hasiel e verhouding pa nos esun ideal. Ya, ya. Por ehèmpel, nunka mi no a tende un vuelo direkto pa Saba di Kòrsou. Dikon? Souiso Saba su pista ta hopi chikitu. Anto esei ta nifiká ku no tur avion por baha einan, pero di mes e distansia Kòrsou-Saba ta largu. Dus esei ta hasi e kombinashon difísil, pasobra pa bo por krusa e laman, bo mester di tòg tin un avion ku tin un range, anto e avion meestal ku tin range mester di un pista mas largu. Dus esei ta hasi el difísil. Dus mayoria di avion eri ta baha na Sint Maarten i ta hasi e hòp pa Saba. Esei ta historia semper ku mester bai San Martin pa bai Saba. Anto mi ta kere ku na Kòrsou ta masha hopi hende no konosé Saba. Kisas si ta tin, kisas si ta tin un pueblo direkto, un biaha pa siman, kos asina lo lo tabata great pa konosé. Ami kon a yega di bai un biaha i e ta un eksperiencia dushi. E ta otro, kompletamente otro. E pista einan ta totalmente otro. Sí, sí, sí. Bo mes a kuminsá break e avion. Señora Duran, e e pilotonan, otro kos ku ku pa dividí mi ta suponé ku ta un un satisfakshon grandi ku bosan a habri kuponan di trabou i muy espesialmente riba un tereno ku na Kòrsou ta limitá, manera aviashon, aviashon na kas. Pasobra nos tin hopi avion ku ta bini ku su hendenan, pero mi ke men ku un un el segun mi e echo ku tin un dividivi i algun otro kompania obviamente, pero E echo ku ta tin un dividivi, mi ta kere ku a stimulá hopi hóben pa studia pa piloto. Pasobra tin trabou despues ku mi kaba di studia. Kon, ke esei ta nifiká pa dividivi? Ya, sigur. Nos, nos ta, nos ta orguyoso di mayoria, ku mayoria di nos pilotonan ta lokal. E echo ku nos avionnan ta avionnan ku no ta hopi kompleks ta nifiká ku den aviashon bo tin òf komo piloto bo tin diferente lisensia. Bo tin bo lisensia di avion privá, bo tin bo lisensia di avion komersial, anto bo tin bo lisensia di air pilot, air transport pilot. Nos avionnan dor ku nan no ta hopi kompleks, bo por bula ku bo lisensia komersial. Hopi hende ora nan bai studia nan ta haña nan lisensia privá, haña nan lisensia komersial, ora nan ta haña nan parti teorétiko di nan lisensia di airline pilot, pero no e pida práktiko pasobra mester di un ekis kantidat di ora. Dus ora nan por kuminsá bula serka nos, nan ta haña nan oranan, nan ta bai pa nan brevet mas grandi, anto ora nan ta bai solisitá na na kompanianan ku tin avionnan mas avansá, mas grandi, mas fásil. Komo piloto mi tambe ta tin esei, ku bo ta kuminsá bo ta entusiast, bo ta kuminsá den un avion hopi chichi hopi chikitu, dos hende, abo ku bo instrukteur, Pero eenmaal ku bo siña bula, bo ke avansá. Esei mi ta kere ta den mayoria di trabou. Anto Nos komo kompania ta konsiente di esei, dus semper ora nos tuma un hende ku ta bin for di skol, nos ta bisa nan kòrda, no pasobra nos avionnan no ta kompleho, bo no mester hasi bo bèst òf keda desaroyá bo mes, pasobra ta bai yega un dia ku lo bo ke bai hasi e stap over na un kompania ku tin avionnan mas grandi, enton ta na bo mes kon bo ta sigui desaroyá den bo karera di piloto. Dus Nos ta kontentu ku nos por trese asina tantu kupo di trabou komo piloto, pero tambe den mantenshon, pasobra nos tin un tim di mantenshon tremendo. Anto nos tin hende tambe ku ta traha den ticket office tambe ku ta super, hendenan ku ta karga avion. Mi ta bisa semper tur hende ta importante pasobra ta un kadena nos ta forma, no ta pasobra si nos tin shete piloto pero nos no tin hende ku ta karga avion, e avion no por bai. Si nos tin mekániko so pero nos tin piloto, e no ta bai. Si nos no tin e mecaniconan, nos no por bula. Dus tur hende di A te Z ta mesun importante y como compania nos ta forma un schakel. Anto asina mesun fuerte ke schakelnan ta asina nos ta como compania. Anto nos ta contento cu nos por brinda trabou na tanto hende y den tur rango di specialidad. Ya, ya. Un kos importante ku señora Duran a menshoná ku ta e mantenshon, ku ta importante pa nan i mi ta suponé ku esei ta e e garantia di un kompania ku tin supervishon. Nos a ta kombersá promé ku nos bai on air ku ku kasualmente mi a mira un dokumental ku tabata papia di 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 kon importante mantenshon ta. Ora ku nos bini bèk nos tin ku hasi un pausa, nos a bai papia un tiki di esei, kon importante mantenshon ta i i i otro otro punto tambe ku tin espasio pa mas kupo di trabou, ku ta e echo ku nos mester nos mekánikonan bon entrená, ku mester siña riba e tipo di avion ku nan ta bai traha riba dje, etsetera. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, beleg barata, pan cayente. Busca di bo dushi crioyo. No bay niun caminda, bon bini ta bo cas. Wow! Kuido di bo djentenan ta sentral pa un salú optimal. Den Curaçao Dental Center nos ta duna bo djentenan kuido di nivel ku teknologia moderno i atenshon personalisá. Un solushon pa kada nesesidat, tratamentu preventivo, implante, ortodonsia i prótesis dental. Tur loke bo sonrisa meresé i salú dental di henter famia ta rekerí. Curaçao Dental Center, situá den edifisio di PWC, aksesibel i kómodo pa un i tur. Smile ku konfiansa, nos t'ei pa yuda bo! Oh, Rosancho! Hey, bo spiri, kon ta? Bo sa, tur biaha mi mira sonrisa den bo kara, no? Sa kore bon servisio ta di lap di mèt. Ora mi ke prek na kas. Piu! Na trabou. Piu! Te hasta na laman. Piu! Awor sí mas miri por come. Danki. Si bo por yega lap de met, lap de met. Ata bo squiri, mi a lubida di paga mi cuenta, ban bek, ban bek. Hesus! Piu! Si bo por yega lap de met, lap de met mester yega cerca bo. Piu! Televidente, nos a kontinuá ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Promé ku nos kontinuá ku nos kombersashon super interesante ku señora Germaine Durand, nos ke kòrda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, un empresa ku tin un kompromiso ku bo salú i nos palabra fundamental ta konfiabilidat, ku bo por risibí resultadonan konfiabel ku kada un di esnan ku ta inkluí den e kadena di kuido por risibí resultadonan konfiable i no lubidá ku hopi biaha un tratamentu, un diagnóstiko ta dependé di un tèst di laboratorio i ta p'esei nos ta rekomendá bo hasiele ku e garantia ku bo ta trahando ku un empresa ku ta duna konfiabilidat, konfiansa na kada un di su klientenan, di su usuarionan, di su pashènt, kon ku nos ke yam'é. Labdemed, Laboratorio de Médicos, na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugá ideal pa hasi kompras den un ambiente dushi, den un ambiente di famia. Loke semper nos ta bisa, supermarketnan, supermarketnan rond mundu ta bende kasi mesun kos. E diferensia ta den e servisio. I einan ta e punto, einan ta e énfasis ku Bon Bini Supermarket ta pone. Kisas nos no ta e supermarket, e supermarket mas grandi di Kòrsou. Nos ta esun mas dushi si pa bo hasi kompras den un ambiente di konfiansa, di famia, produktonan fresku i un ambiente super bon. Bon Bini Supermarket, pasobra Bon Bini ta bo kas. Un konseho ku mi ke duna bosnan shonnan, kuido di bo djentenan, kuido di bo salú dental ta un nesesidat. No ta solamente e djentenan bo ta kuida. Ku un salú dental den bon bokal den bon kondishon, bo boka en general, bo ta yuda mantené e salú general, e salú korporal den bon estado. Ta p'esei un revishon periódiko di bo djente, di bo boka ku un ekipo profeshonal, ku dòkternan spesialisá, ta un mester. Bo mester hasiel kada sierto tempu. E kostumber di nos muchanan tambe chèk su su dentadura kada kada periodo di tempu i si akaso bo tin problema, bo mester di un prótesis, ortodonsia, bo tin un lugá ideal pa hasi tur loke bo tin mester aki na kas. Bo no mester bai afó. Curaçao Dental Center, einan nos ta guarda bo ku nos ekipo, ku nos instalashonnan super moderno i ademas ku un nos ta nos ta tende, nos ta skucha e pashènt, ku esei ta e kos di mas importante. Curaçao Dental Center ta situá aya na Pos Sinku na edifisio di PUFC, einan nos ta guarda bo pa asina bo por smile ku konfiansa. Na nomber tambe di Sambil, Shonan Sambil e siman aki a prepara manera tur siman un calendario di actividadnan e fin di siman. E fin di siman nos tin actividadnan special y awe ainda bo tin tempo, mi ta kere cu si, pa yega si acaso bo ke bay cu bo mascota, e famia completo ta bay keiru den Sambil paso djaweps e dia cu bo mascota ta bon bini pa asina comparti e dushi ambiente di Sambil the one and only. I na nomber tambe di Curinde. A traves di un netwerk ku a keda desaroyá den e tempunan ku nos tabata papia di nos region ku a bira internashonal i ku awendia danki na e avanse teknológiko ta mundial, Curinde ta pone na bo alkanse kontakto, konosementu, yudansa, ideanan, invershon pa asina bo drenta den e mundo di negoshi bou di e regimen di zona komersial, di zona franka. Ku rinde ku esei ta habri mas oportunidat tambe den nos parkenan industrial i ta duna kada un di bosnan e posibilidat di drenta den e mundo di free zone, un mundo diferente i un mundo di invershon i éksito. Ku rinde dunando un aporte fundamental na nos ekonomia. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curinde punto com òf yama nos na 737 6000. Nos a kontinuá. Nos invitado, señora Germaine Duran. Señora Duran no solamente ta director, no solamente ta e e cabes di e compania hunto cu su casá, pero e ta piloto tambe. Con bin señora Germaine a bay resulta den mundo di aviacion? Ya, como chi como mucha muhe chikitu semper bo tin un of mayoria di hende na edat yong sa kiko nan ta desea di bira ora nan ta bira mas grandi. Ami no a pensa di bira piloto, pero mi a pensa di bira stewardess. Ok. Anto mi defunto tata tabata bisa mi, pero ki ora, ki ta pasa ora bo cansa di bira stewardess? Bo mester tin un estudio pa por sigui labora. Dus ora mi kende bon, mi ta bai haci un estudio, anto ora mi ta cla mi ta bai bira stewardess. Dus esey ta locual cu mi a haci. Dus ora mi a caba mi middelbare school, mi a bai studia na universidad na Merca, mi a haci business administration, ora mi a bini bek, mi a bira stewardess. Anto mi tata ta tin rason, pasobra despues di un par di luna mi di, Hm, ok, por esei tin algu mas ku tambe lo ta un uitdaging pa mi hasi. Tur nan tabata tin un skol di bira piloto na Kòrsou, tempu ei ta tin Airline Traffic Foundation, airline, si. Anto mi a apliká, anto mi a wòrdu akseptá, anto mi a bai bira piloto, anto asina a resultá. Ku mi soño di bula a bira realidad. A bira realidad, sí, korekto. Awor Dividivi a presentá komo un oportunidat di negoshi òf a purba di persegui e soño hasi el e mas grandi? Mi ta kere ambos, ambos. Ami i mi kasá tabata bula pa Alem. Alem, ya, ta tabata tin su tempunan difísil, ora nos a skohe di bai Hulanda. Eri mi kasá bai bula pa Martinair. Ami, nos ta tin un yu, nos a di nos di dos yu, dus pa ami tambe bai bula lo tabata un tiki mas difísil. Pero eri nos a bin tende difi difi e doñonan di ku nan lo tabata interesá pa bende, nos a pensa, hey, nos tur dos ta di Kòrsou, nos tin deseo di bai bèk, tòg nos ke sigui bula. Dus ya, e kosnan a presentá, e pùzel a kai den otro, nos a negoshá. Anto asina nos a bin kai ku nos tin nos dividí. Nos dividí. Great, great, great. Un negoshi di famia. E yunan ta den e mesun, den mesun direkshon òf e yunan no ke? No nesesariamente, pero ya, un negoshi di famia. Mi swa tambe ta piloto serka nos, mi ruman muhé tambe ta traha den ofisina serka nos. Nos yu mas grandi a hasi su estudio pa bira piloto, despues despues di covid el a disidí ku podisé tòg e ta deseá di studia algu otro. Anto e otro dos yunan sí no tin masha afilidat n'e momento aki. Sa sosodé, sa sosodé. Sí, tin bia bo no sa nunka kiko futuro ta trese. Korekto. Un kos ku nos ta bisa tambe ya. Pasobra nos tine bo tin ku sigui kuné, pasobra mi ta kere ku tur hende mester skohe nan plan den bida. Sí, sí, desaroyá su loke realmente ta su pashon. Sí, Eksaktamente, sí. Señora Doran, e parti di mantenshon ku ta asina importante i ku mi ta kere ta e konfiansa di un públiko ku ku ta ferwagt ku ku bo ta bula sigur. Klaro. Kon esei ta den bosnan, e mantenshon? Mantenshon ta hopi, hopi importante. E ta tambe, e ta un grote kostenpost den e kompania. Aviashon ta un sektor hopi regulá. Mi no por bai na pa buska algo bini bèk. Mi mester mayoria di piesa tur mester ta ègt aviation certified. Papeleo, hopi importante. Mi no por tuma un piesa ku no tin su papierwerk. Si outoridat bin seka mi bisa mi e mic ei ku bo ta usa pa e piloto papia, nan mi wak su papierwerk. Dus tur tur kos ku wòrdu hasi mester wòrdu dokumentá. Firmamentu di avion tambe ta hopi dokumentá, e ta bai pa ora. Laga bisa si avion wòrdu drechá awenochi. E wòrdu firmá awenochi, ta sierto ora e firma ta keda válido. Dus e ta hopi regulá. Piesanan, unda bo ta buska nan? Tin bia fábrika no tin piesa. Ki bo ta hasi? Ora bo tin ku bai wak na otro kompanianan ku tambe ta usa mesun tipo di aviashon. Nos por hasi un exchange, mi por kumpra un piesa di bo. Ah, bo tin papierwerk? No, bo no tin papierwerk, mi no por hasi nada kuné. Nos ta tin bia nos ta kumpra sil, sil pa motor, sil pa avion. Bo no ta usa nan, pero bo mester tin nan si, pasobra bo no sa ki dia bo mester di nan. Pero si akaso den e periodo ku nan ta válido bo no usa nan, ta yega un momento ku bo ta tira nan afó pasobra nan a vense, bo no por usa nan mas. Entonces e ta hopi regulá. Claro, pasobra un avion bo no por parkeer un caminda bisa hey, mi hay un flat tire, mi ta batu rende, takelwagen ta bini, dus ta bida di hende, dus bo mester tuma el hopi na serio. Dus mantencion ta un parti grandi di nos operacion, anto mi ta hopi contento y orguyoso cu nos tin mecaniconan hopi bon. Great. Sí. Tin algo ku m'a siña den e den e den e documental ku m'a mira y ku ta e e quality control. Ku Sí. tin di haber no solamente ku e e calidad di e servicio pero e calidad den e mantencion etcetera etcetera. Bosnan tambe tin un ekipo ku ta haci esey? Sí, sí. Sowieso manera m'a bisa aviacion ta hopi regulá. Ora bo ke sertifiká komo kompania pa bo haña airline status, den lei tin spesífikamente stipulá kua departamento bo tin, anto na kua rekisitonan nan tin ku kualifiká. Mayoria di e key post holders nan tur mester wòrdu evaluá dor di outoridat si nan ta sufisiente kapas pa por ehersé e funshon. Dus un ta zomaar Un hende a bisa, ah no, m'a traha tal i tal, m'a hasi un tiki aki, e por bin traha den sierto funshon. Dus quality control i quality assurance ta hopi importante, nan ta e tambe e funshonnan ku ta ègt wòrdu evaluá basá riba nan kapasidat i kapabilidat pa por hasi e trabou. M'a ripará ku ku bosan a mantené un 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 schedule, bosan a mantené un merkado i konsentrá riba esei i no a bai buska rutanan den nos vecindario, rutanan, esei ta parti di e filosofia di bosan, bosan ta keda un un area den e area regional? Sí. Mi ta kere tur kompania tin nan business plan, anto den nan business plan nan tin nan nan ya doelstelling. Anto di nos tabata ègt pa konektá ABC, anto nos ke hasi esei lo mas mihó ku nos por. Bisando esei no ta nifiká ku nos no tin deseo di amplia, anto es ekspandé e region den kual ku nos ta operá. Bisando esei si nos ta ègt kere ku bo base mester keda hopi stabil, pasobra si e lokual ku bo ta hasiendo diariamente bo no ta hasiende manera ku e pueblo ta ferwagt di bo òf manera ku regulashon ta bisa ku bo tin ku hasiel, Anto pa nos e no tin sentido di bai ekspandé. Esei ta unu. Anto e di dos ku ta hopi importante tambe es pa un kompania ta successful, bo mester tin hende, bo mester por transportá hende, bo avionnan mester ta yen, pasobra avion na tera ta kosta sèn. Dus mas mihó e avion bula, mas mihó pa e kompania. Sí, sí, sí. Tin koperashon den e lineanan lokal? Sí, mi no por gaña. Mi nos no ta codeshare ku niun hende, pero sí laga bisa si tin un otro kompania por tin un desperfekto òf nos por tin un desperfekto, nos ta yama otro, ey, bo tin lugá, bo por yuda mi, maleta keda bou pa peso, nos por yuda otro. Bou di e mecaniconan tambe, ey, nos mester di cierto equipo pa haci cierto test, boso tine esi, no? Dus, e ta un mundo chikito, anto semper ta bon pa bo tin unificacion, di mes teniendo na cuenta cu tur hende ta buscando un pida dje mercado, aunke cu mi ta bisa e hendenan cu ta bula ABC, e companianan, Nan tur tin nan propio pida di merkado. Tur hende tin nan nan klandisi, si. Ya, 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 ya. Esei, ora ku mi a puntra un rato pasá den e promé segmento tokante di e eilandernan, ta paso ami ta defendé mi dividivi semper, paso henter mi bida mi a bula ku dividivi, no ku mi no ta bula òf mi no lo no bula ku otro liña, simplemente tabata semper mi promé choice i ta mi promé choice semper. Pero ora ku mi a tende ku tin hende tabata papia di e avion, hopi hende ta hasi komo un motibo e avion, pero mi ta ta bisa esei ta e dushi di bidibi, ku bo ta bula den un avion ku ta fásil, e ta e ta e ta tipo di vuelo ta konfortabel, ke men e ta ami ta sinti e mas práktiko. I i i i esei ta algu ku ku pa hopi hende tambe ta e sekreto. Tin hende ku ta kore pa bai sinta dilanti pa Ami tabata un kada malié pa mi sinta dilanti banda di e piloto, ta un eksperensia otro. Señora Duran, pa nos konkluí, nos a yega na 25 aña, 26 señora a bisa mi di eksistensia, 25 di operashon. ku ta un fecha ta un un kuarto di siglo kaba dunando servisio. Ora ku señora Doran ta mira atras nos a segmentá kada un di e kos aki pero kon nos por resumí e 25 aña i kiko ta awendia e espíritu di Dividivi Air pa futuro. Ora bo para ketu anto of ora ami para ketu anto mi bisa 25 aña mi ta bisa wow asina lihe e tempu a bai mi no ta tin bia e no ta resona den mi mente anto mi ta sinta anto mi ta wak bek mi ta si den 25 aña nos a tin highs nos a tin lows momentonan super dushi momentonan super dificil. Unda mi ta kere ku nos ta bai ta aki 25 aña mesun kos. Nos nos ta bai ta connecting the people. Pasobra esei ta lokual ku nos nos ta para ketu nos bisa nos tin awor aki 25 aña ku nos ta konektando nos islanan. Anto aki 25 aña nos lo ta hasiendo mesun kos. Por esi nos lo tin un avion mas grandi, por esi nos tin mas ruta, pero e esensia di kiko nos a bin ta hasi, esei nos ke sigui mehor'é. Nos ke sigui mehor'é pasobra nos ta kere ku e konektividat ku nos ta brinda entre nos islanan ta esenshal, anto esei lo keda. Semper lo sali un emergensia ku bo mester di algu, nos ke keda ta e kompania ku ta unda bo por yama bisa e a sali un emergencia mi mester di xxx. Mundo ta desaroyando, AI ta drentando, papia papia ku hende ta bira menos, bo ta papia ku hopi robot, tur kos ta bira digital, touch, bla bla bla. Tin di e kosnan ta hopi mas fásil, pero tòg mi ta kere e parti humano ta keda, anto mi ta kere ku Divi Divi ke keda mantené na esei. Klaro, nos ke bira mas efisiente pa tur hende, ku bo por buk bo buelonan online ya kaba tei, ku bo por paga bo buelonan online tei, pero semper tin un kos ku ta kai out of the box, Ku bo no ke pasa un siman pa bo haña un hende na liña pa bo bisa sa kita mi doló. Pasobra por di rei ta nesesario mas pa bo papia ku hende. Dus aunke ku nos ke bira mas efisiente, nos tambe ke krese, nos ke duna mihó servisio, mas ruta, mas destinashon, e pida humano ku ta konektá nos islanan sí, esei semper lo ta parti di nos kor ku nos ke keda karga ku nos pa 25 ba 25 aña mas. Ya, ya. Sí. E control, mescos cu boso ta haci, e control di servicio pa cu, pa cu e, e mantencion, garantisa siguridad, e, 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 e cuido di avionnan, tambe boso ta enfatisa e servicio pa cu atencion di cliente? Dor cu nos un compania no ta hopi grandi, e liñanan ta hopi cortico. Ya. Si algo pasa cu echt no ta bon, hopi bia clientenan sa di aserká ami personalmente òf nan sa un otro hende den kompania ku nan por yega, nan por vosiferá sea ku nan ta super kontentu, esei ta hopi great di mes, pero ya tambe tin bia nos tambe sa faya, tambe tin momentunan ku un kliente ta spera un un grado di servisio di nos ku nos a faya, ku nos no a duna. Tori tambe nos ta duna oido na esei. Di mes tin bia hende ta manda un email òf nan ta manda un whatsapp òf nan ta yama na telefon. Anto lokual ku mi ta haña great ku en bes di bai riba retnan soshal bai bisa kon malu nos ta, e kliente ta aserká nos ya nos por hasi algu. Pasobra si inderdat nos a faya ku servisio no ta lokual ku bo a spera, anto ta nos deber di mehor'é. Korekto. Señora Duran, mi ke probechá di oportunidat pa ekstendé un felisitashon na señora Germaine, su kasá, i a tur na tur trahadó di Dividivi pa 25 aña di servisio na esnan tur ku a pasa den Dividivi, esnan ku ta trahando aktualmente na Dividivi, pa no solamente e éksito di yega na 25 aña di trabou eksitoso, pero pa tur loke nos a evaluá a lo largo di e programa. Loke Dividivi a nifiká pa e hendenan ku mester bin pa servisio médiko, na e hendenan ku mester bai traha na Boneiru, e profeshonalnan ku ta duna servisio na Boneiru tur dia, e dòkternan, abogadonan ku tin ku ba traha Boneiru, tur. I ku Dividivi a sòru pa durante 25 aña okupá e lugá ei ku ta garantisá e konektividat, e palabra ei mi a graba di señora Durant, konektando hende. Un pabien masha grandi i hopi felisidat. Masha masha danki, anto por sigui konta ku nos, ku nos motivashon, entusiasmo, dedikades pa sigui kontinuá i Conecta nos islanan hunto. Masha Great, danki. great, great. Danki. Un danki pa e visita serka nos, señora Durant, i un danki na bosnan pa e sintonia. Te na nos próximo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi, Kòrsou.